Sagudayan nga ro ti surat ni pagayam tayo Amiya. Dear Cousin. Sagbay man ngayon ibura iti pakasarita Cousin Yong. Nga pagkidawak ti balakad manipod kadigiti agkakaling nga mangted balakad viewers mo. Kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yo di Tanemars Studio. Kastamet na kablawak iti padak nga dumdumngeg iti deti nga nalatak une nga programam nga magusgustuak une nga tingtinggen. Nang runa idita saan ako ngagtrabaho tayong pamaysakon tinangaw awir iti kakaisuna nga anak mi kini Dondon nga asawa. Nupay narigat ti biyag. Naragsak kami met idi ken ti binangon mi a pamilya kini Dondon nga asawa. Gagangay laeng nga empleyado iti sikat nga mall ditoy Ilocos Norte ti asawak idi Cousin Yong. Kalpasan na nga nagturpos iti kolehyo, nageddan kami nga simrek iti trabaho, siyak nagbalinakbat nga helper iti mesa nga panganan. Narigat ti biyag mi idi ko na Cousin ta saan na makaanay ti matmatgadan mi nga agasawa. Nang runa idi ta maladaga pay laeng ti baby mi. Kangina mat nga rod ti gatas. Ta saan mat nga makaanay ti tubog ti susok ta basit man laeng ti rumwari so nga kapilitan nga gumatak pala ti gatas nga formula. Ken siyempre daduma pa nga kasapulan ti baby kas kumay ti diaper, ti kanin may tinaldaw-aldaw, dagiti vitamins na. Amin-aminen. Iso nga no agkurang ti matgadan mi Cousin ket umasidig kami kadagiti naganak mi. Rason no apay nga ididamo saan unay nga magustuhan dagiti dadakkel ko ni Dondon nga asawak. Tagibasitin da ti trabaho na, tagibasitin da met ti sapul na. Ket kasano kami kanong arod nga agbiag no manayunan pa iti anak mi. Iso nga ingkagumaan met ti asawak tinagsapul iti sabali nga trabaho Cousin Yong. Amang namnamang adanto ti mastrekan na nga trabaho nga dakdakkel ti masapulan na. Tapno maipaay na amin nakasapulan mi nga gina kastameten ket agbalin tumet nga wenno magustuhan tumeten dagiti naganak kanya kisuna. Kasta nga rod tinaramid ti asawa Cousin Yong agingga nga nakastrek iti maysa nga call center dito matlaeng Ilocos Norte. Babaen ti awis ti maysa nga nasinged nga pagayam na. Nga segun ken kuana dagos kano nga pimintas ti biyag na wenno limong aw ti panagbiag da sipud idi nagubran iti call center. Kastaunay ti ragsak mi Cousin nga agasawa idi ta saan lang nga nakastrek ti asawak no diket napintas pa iti performance na iti call center nga pagtrabahuan na ket dakkel ti makup komisyon na. Akit didamo akit medyo kaslang excited kami nga aggatang kadagiti kasapulan mi digiti saan lang nga kasapulan mi digiti ket mi agatangan idi ta agasem ta umawat ti 30,000 ti makalawas. Ngan ti kababaan ket saan nga bumabay ti 10,000 ti makalawas ti iyapunte na kanyak wenno matgedan na nga iyawat na kanyak. Alakit marik nami met idin nga lumungaw ti panagbiag mi magatang mi digiti kayat mi agatangan deti apartment nga pagdagdagusan mi nga abangan mi idi kwaket kaslang han unay nga adu ti nagyan nga alikamen. Ngem ininot Cousin Yong bayat ti panaglabas dagiti lawas tunggal lamangted ti asawak ti kwarta nga matgadan na wenno masapulan na aggatang kami kadagiti baro nga alikamen. Siyempre naragragsak kami itan. Saan mi nga problema no kasapulan mi ti gatas ni baby mi. Kasapulan mi ti
pag grocery, pagbayad ka digiti bills, saan kami nga problema. Ken kang runaan na ket masagutan mo ti asawak dagiti naganak kanyak ni tatang pasaray ikan na iti arak nga imported wenno dagiti nginginaan. Ni nanang ikan namat iti kwarta nga pag grocery na. Ngem ti amok naragsak kamin ket awan ti patinggana kasinyo ngem nagbidutak. Aging nga naibagak pa yan iti bagik nga naragragsak kami pay. Idi gagangay laeng nga empleyado ti mall ken sakto laeng ti matmatgedan ni Dondon nga asawak. Ngem ita nga nakadado nga kwartan ti awat na kanyak nga saan man kada kinsenas ken katapusan no diket kada lawas nga kanak wenno mangiapon ti kanyak ti sweldo na. Nakunak nga saanen nga naragsak ti panagden nami ti asawak. Sipod ididimakkel ti birok na. Gaputa nagbaliw isuna. Ado ti nagbaliw kasinyong. Nagbaliw ti lagen-lagen mi. Ket no kasano ang napasamak ti amin. Kastoy man nga rod ngay nakisalaysay kasinyong. Oh, nagatang mo matla amin, digiti kahit mo agatangan? Mahal? Panagkunak mahal kat. Wen, nagatang kumot amin. Apay, ado ka di pa'y tinabati ka dati, intugot mo nga pag-shopping tayo? Kat ado pa'y Iso nga, no dapit tinalipatam, no dapit ti kahit mo agatangan, katangan mo. Baka no, kalpasan di makalawas nga makasubli tayo di timol. Amumet, di trabaho kon. Ket ni baby. Piatot. Papa. Anapin tiket mo, baby? What do you want to buy? Awanin, Papa. Mabisin kan? When, Papa, I'm hungry na. Sige, madamdam laeng, hindi tumanganan. Hindi tumanganan, iti kayat mo nga papanan nga panganan tayo. Ay, Papa, kay ko mga ni Jollibee. Di Jollibee. Ngim no kayat mo tinginginaan pa Kas kumakadigit ti fine dining nga restaurant. Enjoy tayo. Adot kwarta ni Papa, mita. Adot ti kwarta mi ni Mama. Iso nga, bagam ta kayat mo. Kayat ko ti Jollibee, Papa. Sige, Jollibee. Jollibee it is. Okay lang kadigay ka Jollibee. Mahal. Okay lang, mahal. No sa dino ti kayat ni Piatot, di ijay tayo nga mangan. Winang saan ka di nga nabayagan nga ibagbagam kanya nga intay ag restaurant. Makaramramanan ka. Kadigit ti steak nga nginain ako nam. Maminsan tulaengan. Kadwata mo't karon ni Piatot. Baka kahit mo pa ni Jay Botedyo. Ada steak sa Jay. Winangam nagninamot sa Jay, lakay. Adaw pataribo, may salaing nga kaiyo, may sang iwang nga karnet baka. Nangina dagi Jay, ta USDA dagi Jay. Naimimas mo't la dagi Jay nga may steak. Ken saan mo nga pakadaragan ti presyo na ori mangkid di manong aribo. Ado mo ti kwarta kita. Ado ti kwarta, nga balon tayo nga may nagmall. Saan latan? Jollibee tayo latan, mahal. Isuti ko na mahal. Ang sigurado ka. Mabitlain. Tayo naggumatang gayam. Dahil paborito ni tatang mo nga arak. Ken ikatangak pa yun at ibagas da. Sigurado nga maragsakan manen. Datatang kinanang mo no saguta kita. Agpaisuti ko na maragsakan da. Maragsakan da launay. Tasipod ididakkelin ti matmat gedam. Kanayon ka nga mang titisagot kadakwada. Saan nga kas idi nga kusilapan dak pa idi. No mapanta umutang kadakwada. Idi panawin na nga marigrigat na pala Alakat sapi ko mata tuloy-tuloy deta nga trabaho. Tapno tuloy-tuloy mo ti panaglungaw ti biyag tayo. Nangruna kat ni. Dumakdakkelin ni Piatot. Ket
Gaputa dakkel ti magkitkitae ko na subsubra pa'y para kinipiatot. Anya? Tigay ko sawen, mabalintan nga nayunan wenno pasarunwan ni piatot. Anya? Tang. Oh, eh, dagay mo gayam iti apukok. Ay, wuntang. Ta umay itid dati papaitid ni Dondon. Ay, day ka di manin arag dito nga paborito. Wun atatang. Kaday tamot ti kayat yo. Ay, thank you Ibagam to kay ni Dundon nga paborito nga manugang. Ay, thank you. Makaramanak mo na. Iti Black Label nga nginginaan. Ninanang. Ay, at the code. Agpakpakan iti manok. Tanasakit na iti sakak. Dapat ti papaitid ni Dondon nga bagas kada kayo. Kun kwarta nga pag-grocery yo. Ay, talaga nga nataor neta nga manugang ko Ay, uri kasta ko ba ati amin nga manugang? Itatang mat. Abay. Saan kayo ba't kakasta iti ni Dondon? Ay, anya. Saan ka di nga diyo kayat ni Dondon idi? Idi basit pela ti sweldo na iti mall nga pagtrabahuan na? Ay, ko. Gaputa saan na kayo nga masagutan idi? Kung pasaray umay kami umutang kada kayo. Gaputa kanayon kami nga magipit nga agasawa. Ay, ansan? Saan ba't nga saan ko kayat? Agim i-challenge ko lang ti asawa mi day. Tapno no ikagumaan na ti agsapol iti sampali nga trabaho. Kitsipo di nagtrabaho at call center. Dakil mo't matmat gadanan. Kanayon mo't nga sagsagutan na kami kinanang mo. Iso ti paborito nga manungkag. Da kayo nga talaga tatang, balimbing kayo. Ala, ikarigatag ti bang bagkat na ti bagas. Uray no nasakit ti sakak. Ala nga ron tatang. Dito kami pelaang. Iliwen nyo mat ti apu ko yo. Adanapanan kami ni Dondon. Aya, alabay ablata ti asawam nga agpasyar, kaya pagpasyaran. Saan naman nga baybayan ti responsibilidad na kada kayo nga aginana. Napan kimita ka ti second hand nga kotse tatang. Plano na ngamin ti gumatang iti service na nga kotse. Kita man, gumatang pa yung ti kotse, hindi doon. Tatang, ngamin nasa-safe mo't laing no dapapanan mi nga pamilya nga 4 wheels ti pagluganan mi. Saan kami nga agan-anos nga agmot-motor. Ay, saan la ka dayta agan-anos? Saan pagid nga safe anak ko? No ilugan nyo ti apo ko iti motorsiklaw, may mayat-butla nga ti 4 wheels. Kahit mo sawen, gumatang ti second hand nga kutseyo. Tatang. Ay, talaga nga dakkel tikit kitain na iti call center. Tatang. Ay, talaga paboritog dayta nga manugang ko ni Dondon. Ay na. Kasta unay talaga ti panagasenso ti biyagyo. Maring Mia. Ay. Naigasatan laeng ni Parem Dondon ti trabaho na mare. Oy. Kasta kumamot ti trabaho nila kay ko. Kahit padasin mat ani Pareng Aaron. Amo na ayamot aging list ay jay. No di pinaka radwarte kolehiyo. Din sa People's nagkolehiyo. Isang nga driver lang di trabaho na. Ang nula ko maamo na tag-English mo tagat. Baka mabalin ba't nagtrabaho ti call center isuna. Tap nagsweldo mo't kas ti sweldo nila kay mo. Nakaaapal ka talaga, Maring Mia. Ay na blessing laing data. Mano ayamot ti sweldo din ni kumpareng Dondon, EJ call center, Maring Mia. Ay na, jakam mo. Anya? Di mo ka dinamdamagan kayong kuwana no mano ti sweldo na? Basta awan ka naman ti permanent, no ti specific nga amount. Taadda ka naman daily da,
Ngem ti dakkel nga talaga ti kitkitaan na agga po iti commission na. Ay, komisyon. Nalay nga talaga Ayawan nga rod. Ano ni parim nga Aaron nga awan mo ti amo na kadagita ti trabaho ti call center. Baka awan makomisyon na. Alakit wen. Diyak namin mabilang no. Diyak amo ta saan ba't nagpapada ti iap aponte na kanyak linawas. Ay, linawas pa'y gayam. Nagmayatan. Wen. Pasaray. Basta saan nga nabababad. 10,000 tin linawas. Oh, talaga? Nagdakkel nga gayam ticket kitain dagiti agubobrat call center ay. Wen ka no. Angem saan dagpapada ti komisyon. Ala, naggasat kayo. Tapos gimatang kay pay ti barong when no second hand nga kutseyo. Wen nga rod. Sa bagay mas safe mo't para kada kami nga pamilya ngaglugan iti four wheels tunggal da pagpasyaran mi tunggal da papanan mi. Wen mo't kidi da kami driver nga agpaiso ti asawak. Angem awan mo't ti bukod mi nga lugan. Adalugan mi ang kurong-kurong. Iso ti ananusan mi nga pagluganan no agpasyar kami kadagiti anak mi. Anos lang data. Makalungaw kay tumot akas kada kami. Unang nagalistot pa naglungaw ti biyagyo maring Mia. Nakaapal. Ay. Alag sana bali ata. Kanahin mo't lata nga kadwam ti asawam. Dinto nga ni Dondon. Kadwak nga agpaiso angim matmaturong mo't ti aldaw. Tarabiim mo't ti duty na. Anya? Saan na bali Dakkel mo ti basweldo na, dakkel mo ti makortaan na, dakkel mo ti mabirokan na. Wen nga rin mare, pagyamanak launay ta, magatang min, di kiti kahit nagatangan. Mapasyaran min, di kiti kahit mapagpasyaran ko na kuma. Ang iman manulaang nga dagundaway mi. Agad, api kuma. May salaing ti day off nila kay ko iti call center, iti makalawas. Kaday ta nga day off na, matmaturog, pasaray matmaturog agmalmalam. Uno saan, makiinom ka digiti kaubrahan at call center. Manulaing nga dagundaway mi nga makapagpasyar kami. Italaeng manen nga nakapag-mall kami. Sana bali basta aduk kwarta yun. Naragragsak lata ati aduk kwarta na mare. Panagkunakot naragragsak hindi kanayon kami nga agkalanglang amangan iti asawak. Kanayon kami nga aggeda na maturog. Api di kaya aggeda na maturog. Saanin mare? At apang rabi nga rod ti asawak. Sumangpot to iti bigat. Maturog ang gawang agmalmalam. Santo man ang sumrek iti call center iti rabi basta. Naragragsak lang tati aduk kwarta na. Para kanyak mare. Naragragsak no kanayon nga da oras yung nga agasawa nga aglin na ilo nga amumlatan. Apay mare, awan ka din ti panawin yung aglin na ilo kini paring Dondon. Awan nga rutin mare. Kasi no makitak nga napuyatan, saan kumit nga awisan no kwan? Uray no maililiwak launa yan mare. Mahal? Oh, mahal. Yan tangay day off mo ita. Oh, day off ko ngagpay sumahal. Ang amumet nga. Sapsapulin ti bagik, ti maturog iti kasting oras, ti rabi. Maminsan laing ti makalawas ti day off ko. Kanayon nga aldaw ti panagturog ko. Pasaray, puted-puted ta. Siyempre, sa bali laing ti turog ti rabi. Saan ka di? Wen, amog data, maawatan kamit kiti. Ngem sipod iti nagtrabaho kat call center. Agpeso nga, nun, maminsan makalawas, agkay data nga maturog, agkay data nga maturog. Ngem, di mo ka di nadlaw? Ti anya? Nabayagan nga saan ta nga
nagpapasitiragsak. Anya? Ay, pasensya ka na, baka, mahal. Gapo siguro iti kanayon nga pa nagpipuyat ko. Kan makapa-stress pa yamin yung trabaho mi. No pa'y dakkel tikit kitaan mi. Dakkel ti mabirbiru ka. Ngem di mula mo no kasano trigat namat. Uri nagtugtugawak laeng. Amok tayo tamahan. Data pa'y laeng sangsangwem ti computer. Ngagpatnag. Talaga narigat mo't daytan Kan ustot ako lang nga kanayan ka mapuyatan. Ngem, adaman ta kiti gundaway na nga. Nga, adang amin di kiti gundaway na nga, malagip ko. Ayun, kumusta mo ti ana? Ti anya? Di na nga ta kailiw? Pasensya kan, mahal. Kaslang amin maawan iti panunot ko dahi nga banagan da. Amo mat, ikagkagumaak ti makaurnong iti dakkel tapno no may sigurado ta tinaranya ga masakbayan ni piatot. Kasama tanti kiti balintupi nga anak ta. Maawatak met kid di ken appresyarik laoni dahi nga aramidem para kada kami mahal. Ngem, di mula ka di kayat nga pagustuhan talat ibagi kinarik nata itang rabi. Ay, kaya na, mahal. Pasensya ka na. Sikapi kiti di mangipalagip kanyak dahil nga banag. Tamailiwak la una yan. Abos naman manu ka lang nga. Makaidda nga maturog. Sakit awan pa iti mapasamak. Ulitek ti dumawat iti pamakawan mo, mahal. Kahit ko lang amin ti bumawi, iti puyat ko iti sumagmamano nga aldaw nga panagtrabaho iti call center. Imbag pa idi saan ka nga agtrabaho at call center? Halos rinabi Una, idi saan ka mapipuyatan? Ken talaga nga no choice ta idi. Amo mo iti trabaho. Ngem mayat mo't kidi, tadakkel ti sweldo mo, nangim, di siya laang ti problema. Kurang kan ti oras kada kaming kinipiatot nga anak ta. Sana bale, bumawi akto. Iagawak laang ti agurnong, ti ado, ti dakkel. Di tayo mo. No, aginggat, no, pagpatinggaan na ti trabaho iti call center. Kaya namumit nga saan nga ti agnanayon, dakkel ti makomisyon ko. Sige. Agpapasta nga rod itiragsak itang arabi Hindi mo di kaya ti agpatnag, mahal? Anya? Sige. Ikarigatak, mahal. Ay, yay! Ti amok no nalipatan na kon. Ti amok no di mo kayaten. Nga, ad-ada nga impamay samon, ti panagsapol mo iti kwartang ti panang lailom kanyak nga asawam. Ulitek ti dumawat ti pamakawan mo, mahal. Talaga nga napukaw la iti panunot ko dahi nga banag. Gaputa tilaing panpanunutek. Ket ti maikang kayo, iti napintas nga biyag, kinipiya nga anak ta. Alam ka nga dito hintarugyan tanggit ni agur uray dagiti. Sino? Dagiti viewers ni Kasin yung. Anya? Tila pagbagamit, mahal. Alam na kakit din, mahal. Umahin. Amo, mahal. Tunggal aglabas dagiti aldaw, dagiti rabii nga awan ti mapasamak ka data. Anda dagiti kuntaway na nga sa bali ti papanpanunot ko. Kas kumaitan niya. Ti amok pekid din napatpatigkeng kan ti kwartang da kami nga pamilya. Saan nga pud na dahi mahal? Da kayo ti kapapatgan para kanya. Kat da kayo ti rason no apeng nga trabaho Naamiris kumikid di deta mahal.
Sana bale bumawi aking kamahan. Agkak tinadumado mga paset ti bagay. Parag sa akin kay itang arabi eh. Kaya mo mahal. Siguro no sa anak nga pinagustuhan itang arabi eh. Oh. Amangan no sa bali man ti mapanunot ko. Kas kumatian niya. Mahal. Kas kumatian niya. No sa anak ko mga na pinagustuhan itang arabi eh. Amangan no agpanunot ako nga niya. Nga adan sa bali nga babaim. Ha? Isaan ka ko mga agpanunot ti kasta, mahal. Winangin, siyempre, gagangay laing nga agpanunutak. Ape nga di mo kayat, ape nga agkid-kid ka, no, awising ka, anya rason. Gagangay laing nga mapanunot ko nga, ada siguro sa baling nga magparparagsaking ka. Ay, awhan, si kamot mahal. Nalipatak laing, gan talaga nga, nakapukusak ngamin, kadigiti sales ko, taamumot. Data komisyon di talaga nga, kang runaan nga paggapon, ti matmat gada. When kid di mahal. So nga di ka kung magpanunot ti kasta mahal. Ata, gagangay laing nga, agata pakta, syempre, asawa na ngagpaisong yung kaslaawanan ti anya. Kasla, di kan magagaran nga makilin na ilo kanya, nakasla saan mon kayat nga makinaig kanya. Ay, saan ka ngagpanunot ti kasta? Ala, agpanpanunot ko gamit ti kasta. Sana bale, bumawi ak mahal. Panam, kit bumawi ak nga kunak. Kit inak iti paborito nga batok-batuken. Nabayagin nga di ka bimatok di ta mahal. Isungarot nga bumawi ak mahal. Ala, agkayang kan. Tarugya kon ti bumatok-batok wa. Mahal. Si kamad gaya maring naga mo itayin. Si kamot mare. Imadula ti kwartayo, di mo pa amot nagang kon. Si kamot maring Tricia. Ang angawin kalaang man. Apay, nakalagip ka man. Pasensya ka na, maring Mia no. Si Katina Sidgak. Ha? Apay. Tiamak no, may kamaki marites manen. Ado ko maati marites ko angin awan ti panawin ko kadaytan. Taapay mat. Mare, di la mabaling nga pautangan na kiti pagpa-ospital ko kini Junior nga anak mo ti bunyag. Ay, apay, anak kinuha ni Junior. Nagngatong orti gurigor na. Baka no dengue ko na. Awan na pulos ti kwartami. Neran-ranamot nga awang kwartami. Mabayag mo't pa ti sweldo nila kay ko nga driver. Wala. Sige. Nula ko adot kwartami akas kada kayo agad. Awang kumat problema may akas to'y. Baka may gatangak kumat vitamins ni kita anak ko. Tapos sanda kumamot kagsaksakit. Kasano umot, ay na. Manumala sweldo ngamin ni Aaron. Yung bagpatin nila kayo mo, dadakkel sweldo na call center, mare. Alala ba amon? Ano? Dati ni. Mang tidakti 3,000 latan. Gara ka na yun, 3,500. Ha? Itid ko lata daytan, kay ni Junior, nga anak ko't bunyag, mare. Ano ti kahit mo saan, mare? Saan mo nga bayadan? Saan nga utang dayta? Tulong ko latan, regalo kani Junior.
Ay, ala nagsayaat kan Maring Mia. Diyos ko, aya. Imbag kay pa ay. Iso siguro nga, adot blessing yo, ta nasaya at pa nagpuspuso. Ay na, nukumalang kasta kada kami, nukumalang dakkel mati, swel doon ni Aaron nga asawa, kakaski ni Dondon nga asawa, mare. Nakaragragsak kami kumasaan kami mga problema nga, agsaksakit di kita anak mi, sa pilag problema kami ti pagpa-hospital kadakwada. Ay na, ado nga agpaiso ti kwartami, mare, hangim, di mula amumat. Apay, ag problema kay pelaan, kanta ka dolar ti kwarta yun. Sipo di nagtrabaho call center ni Dondon. Kasla di yung problema ti kwarta, Maring Mia. Kunamla dayta. Agpaiso nga awan ti problema mi ti kwarta. Tamagatang mi di kiti keket mi. Ngem, kasla saan ka naragsak ta. Awanin ti oras ni parim nga Dondon kada kami. Uray pa kay ket kulat ti kasta nga kwartana ngem ti awan kwartana. Imbag kada kayo kini parang Aaron, takanayon kayo nga agkadkadwa. Kanayon namat nga, makadwa di kiti anak yo. Ni parim nga Dondon. Kasla awanin ti panawen na iti anak mi. Kasla di na pa'y kayat nga iwanan ng. Kayat na pa yun ti maturog, tunggal adday ti balay mi, ngem ti kayayam na ni piatot nga anak mi. Saan na bali ata, no makapasyar kayo, kayat yung papanan, nga awan ti problema yun, nga di yung problema, ti gastusin nyo. Awan pa kidit gundaway min, mare. Nagbayagan di na udi nga napan kami iti mall. At least sakit, adot maurnong yung mare, para iti masakbayan ti pamilya yo. Uwan mare nga talaga. Adat ti maurnong mi. Angin, saan kami matan nga naragsak? Nga kasla, jak pegi din sigurado no. Da kami nga agin na ti prioridad ni Dondon iti panagtrabaho na iti call center. Alay, ibagam to akin ni Dondon anak ko. Thank you, kadagiti itid na kada kami kinitatang mo. Alawin na nang. Kadwam di mangan, piatot, apu ka. Well, Lola. Nang runakit na nang giimas tigisid si Daam. Well, Lola. Kahit ko deti fried chicken nga ginatang ni Mama. Wan. Gaputa, dakil ti masapsapulan ni Papa, iti call center nga trabaho. Pagtrabahuan na, iso nga gundawayan niya, agpalok magkaapaw. Well, Lola. Apay nga agsinaay ka anak ko. Akasla saan ka nga naragsak? Nang? Ada ka diti parikot yaw kin ni Dondon nga asawam. Ay, no kaano mo't nga limong ti biyag yawn. Itapay laang mo't nga problema kayo. Limong nga paiso ti panagbiag min nanang. Ngam ka na nga kasto ti Jeremy nga agina. Nga di min makalanglang nga mangan ti amana. Gagangay at sa bali nga ron ti oras ti trabaho ti asawam. Kan ori ti panagturog. Kasla da sa bali nga lubong ti asawak. Ti papa ni Pia. Wen gayang Lola, api nga sa bali ti oras ti trabaho ni papang ko. Sa bali, digiti papa, digiti ayam ko. Kadwada nga maturog ti rabi ti papa da. Api syakit saan Lola. Manmanula nga makadwak ni papa. Ay, kwa apok. Ay, gaputa sa bali trabaho ti papaham. Iso nga dakil ti sweldo na. Itaam. Nagasgasat kagam dagiti kay ayam mo. Tamaitid amin ni papam ken mamam dagiti kayat mo. Maitid nagpaiso ni papa Lola. Ngimalistok met nga maumaan dagiti ay ayam ko. Di kayat ko kumakit. Ang kami agpaspasyar jemol.
Kaya't ko ti agpasyar, ang imawan met kanayon ni Papa. Dagita ka na yung tibag damdamagan kanyak ni Piatot, nanang. Kadyak ang mga sungbatan. Ano samlatan ti anak mo, anak ka. No kaanumot nga, di makkel ti masapsapulan ti asawa. Isumit ti panakariknak ti kasti nga. Kaslan naliday kami nga gina. Nga kasla saan kami nga kompleto, nanang. Ala, pagsaritaan nyo nga nasaya at kinidundon nga asawam day tangabanan. Narigat mo to ibagam nga panawan na ti trabaho na ti agsubli ti sigod nga trabaho na. Nga agsubli mo ti sigod nga matmatgadan na. Amangan no agbabawi kay ito. Manmano iti maadaan iti kasta nga gundaway anak ko. Sa bagay, nanang. Ay so nga anusam. Dumting to ti panahon nga makapaglalanglang kay ito nga mangan. Sapay ko maananang. Day talaunay til iliwag. Naragragsak kami idi. Idi adupay ti panahon ni Dondon kada kami nga gina. Umay kakadimanan agkid daw ti kwarta wenno makimarites maring Tricia. Saanan mare, sana kagkid daw. Naka-remediar kami mo tinayon di pinagpa-ospital ni Junior. Kaasin apo Diyos. Nakarwar mo't laing ni sunay di ospital. Nasaya ato kasta Kat kumusta nga ni Junior? Adaman itsahin nga agtaray-taray manen, aga po na imbaganan. Kasta nga talaga ti ubing mare. Anya nga ti martes mo kanyak. Kuha mare. Jak amo narumbeng nga ibagaking ka deti na istorya kanyak ni Aaron. Ha? Anya dayta nga inistorya na kin ka? Kuamare dito agad panagkunak saan mo't nga aramid ti istorya laang ti asawak. Awan ka diti madmadlaw mo kini Dondon? Malaksid iti kinabisi na trabaho na? Ti kinaawan oras na kada kami nga agina? Awan mat, apay? Awan ka diti madmadlaw mo, weno. Awan ka diti maangot mo nga sa bali, idiyan ti unig ti kutseyo. Ha? Maangot? Diyan mo, awan mo, at sa anak mo kagluglugan iti kutsemi. Tadi kami, diyak pagi di malagipin, di na uding nga rimwar kami. Takanayon lang ako sa rin ni Dondon iti trabaho na ti kutsemi. Siguro, namin dua pa ilaan nga naluganak ti kutsemi. Aya? Apay mat nga bagam dayta maring Tricia. Dito agad ulitik, saan mat nga agar aramid ti istorya ni Aaron nga asawa. Tama amukla una ti asawa. Apay, anya ti imbagana? Lakit adakin kan nga mang penek nos tumadlaang. Ti anya maring Tricia, ay makapadanag ka man. Namin nakita ni Aaron, nilakay mo, ni paring Dondon. Ha? Nakita na. Iji sango ti mall. Sango ti mall? Wen. Gagangay lang nga abay nga rod ti mall, dati call center nga pagtrabahuan na, mare. Iso nga, gagangay lang nga makita na, numaranaan na jay. Saan din ako maawatan, mare? Anya tijak maawatan, mare? Nakita na kano, ni paring Dondon, nga nagpark ijay mesa nga butika, weno parmasya, nga batog ti mall. Parmasya?
Kit, baka napan siguro gimatang ti agas awen no. Ada napan naginatang. Ay, nasaan na ka maawatan, Maring Mia? Adda ti limugan ka no nga. Sales lady ti mall. Ejekot se ni paring Dondon. Ha? Sales lady ko nam? Uy, mare. Nakita mismo ni Aaron nga asawa. Ngamin, eksakto nga, at dati na pananday jay, iti amo na, indriban na, nga napandanangan iti sikat nga panganan ni Jay. Kat, madama kanot yosi na, agyos yosi ni Aaron, idi ta nakita na kano, naranaan na ni Dondon, iji sangot parmasya, nga batog ti mall. Iji igid mismo ti kalsada. Oh, nga ada si Makay nga sales lady iti mall. Baka ada nakilugan laeng, wano, baka kabagyan na, wano, amamu na, wano, friend na. Ay na. Inyustarya kanyak ni Aaron. Tiyan niya, mare. Ije ka nga parmasya. Sakbay pa nga naging parmasya day jay. Panganan pa lang kada store day jay idi. Kit amu dagiti kaaduan. Nga isot pagpikpik apan kano. Dagiti lalaki ka dagiti sales lady nga pabaybayadan, mare. Anya? Uy, mare. Sigurado ka, Maring Trisha? Uy, mare. Ado ka no, dagiti sales lady nga. Sideline da ka no, diti agpabayad da ka, dagiti lalaki. Nakita ka nun, Aaron. Ti anya, nga anya. Nga hindi ka nun kalbasan nga si Makay dati babae. Nagbalik da ka nun nga si Mrak iti mall. Napandamad kami iti mall, baka maamuna laing, mare. Saan, mare? Saan damad nga si Mrak iti mall, si Mrak dalaing iti dalan nga mapan ti mall ngem. Adda nga min dalan ti likod ti mall nga mapan iti mesa nga motel. Ha? Well, mare. Gapot ta mabayag kano pwede kiti amo ni Aaron. Sinurot na kano. Kat nakonpirmaran na nga si Mreg da jay mesa nga, jay motel nga da iti likod ti mall. Ha? Ni Dondon? Adda kadwa na nga si Mreg iti motel nga may nga sales lady ko na, Maring Trisha. Uy, mare. Dati agad saan nga aramid ti istorya ti asawa? Saan na ibaga kanyak day tanong saan nga pudno? Iso nga naskin nga penken. Paliiwan ti asawa, si imam. Tanam nasaysayaat mo't lang, no si kaamismo't makaimatang wano, makaduktan. Huh? Nasaysayaat mo't lang, no si kati makaakto kadakwada. Nga adar aramidin ni Dondon nga asawam, nga dakas. Anya? Pasensya ka na, Maring Mia. Amom ka di, Maring Trisha. Kayat ko pa'y dati nga panagbiagbi. Anya? Kayat ko awan ulay ti kwarta mi. Tasaan nga maaramid ni Dondon ti agbabae. Idi ko na talagad tirik na kasaan nga agaramid iti dakas ti asawak. Nga saan na ngaliputan. Tadinto pa'y umanay kada kami nga aginan na ti matmat ganan na. Ngim naragsakak idi. Talapod nun ni Dondon kanya. Nakastapod no ti atap ko. Naadan sa bali nga magparagsakin ko na. Kaputa adun ti kwarta na. Adun ti busbusen na kadagiti babae. Agsaka na kanyak na itakatundon. Makiwin na suwasak kingwanan. Ipudno na laeng nga pudno ti amin. Aminin na laeng. Makiwin na suwasakon kingwanan.
talaga ka di kay payagawid. Namin anon nga may ni dundun dito balay. Tao may nakaisukunin nga gina. Ay lakit bay amlat ta ida anak ko ay taalakay. Ket ay saan ba't nga basta-basta ti daramin uno ti basol ni dundon iti anak ta. Ala, dito yolat ta anak ko gingga nga di ka pa nakapagdesisyon. Ngem talaga ka din nga namin pinsanan nga makisina ka, makiwinaswas ka kini dundon. Ay saan mo ngay bagbaga ti kasta si kabot bakit? Imbes ko mga alukuyim ti anak ta nga makisinobladan. Ay kasano nga rudan. Mga no dinakto ikanan iti arak ko linawas. Anya, ay di panpanunote mo si kaduraw. Good, apay. Di mo ka di kayat. Di ka na yung kabot nga may kan di pag-grocery. Ay amok ka sa mo ngay grocery amin. Taman manumalat makmakal na. Eh, kit apay ko ma, urno nga atad danto pagpatabon ko ken ka numatay ka. Anya. Ano sanda kami pela kini piato dito. Na talagang jak pa napakawan ni Dondon. Kanjak ka mo no mapakawan ko to pa. Apay nga minmat nga kasya ni Dondon. Kaadumot nga pimintas ti biyagyaw. Isot pa nagaramid na iti maday. Ay, alikit gagangay lalaki di kasta. Nasulisog laag siguro ko. Gaputa, amom ti sulisog, di kita babae, napigsada ng sulisog. Anya nga sulisog kay bagbagam mo si kamat duro bay. Kunam kidi akag gaputa adot kwartanan akad nagaramid iti madeng. Ang dilaan kunak mo't anak ko. Ipagpagapuyo iti apu kaw. Narigat no. Marakrak ti pamilyayaw. Amangan no isunto ti agsagrap. Agsagaba no. No, agsina kayo nga naganak keng kuana. Pudno ti kuna ni nanang mo, anak ko. Magisinublanan ka. Tagkarimot isuna nga saan nantun nga ulitin. Aging ka nga dakkel ti maswel-sweldo na tatang. Alis tuntulain nga masulisog isuna. Uray no namin ano na ngayon baka nga din nantun ulitin. No naaramid nan iti namin ado nga daras. Agasem. Kasta gayam ti aramid da. Kadakwada nga isuda nga kakaubraan. Anya. Iwan tatang ipudno na amin kanyak. Nga nasulisog lain ka no. Nga inawis la ka no idi dati kaubraan na. Nga tunggal agawad dati komisyon da. Mapandamang irwar sa gigisa da mabay. Iso nga ko nakit ko na. Agikat ka dita trabaho no kahit mga maurnos ti amin. Kaya't ko pa idi kagangay lang ti sweldom. Idi basit pa lang ti sweldom ta. Sigurado agasaan ka nga masulisog taawan ti pagbayad mo ka na kita puta ka babae. May ko. Baka awan tubo ti gatang nan ti arak ko, anak ko. Ay, sikadora. Deta pala arak mo ti ipanpanunutin, Mike. Di panunutin makat kasano nga maurnos dati pamilyada saan nga kasta nga deta arak lat amam. Ay kita. Magbagaklaing mo ta. Saan nga deta panagikat na trabaho na iti call center, ti solusyon. Kita no iso ti kayat ti anak ta. Awan ti maaramidam. Respetuam ti kayat na. Di panunot na. No, ti pangedeng na. Maala anak ko. Di mulat tayo dingdingin ni tatang maun. Makisinoblanan ka into no masiguradom nga agbalbaliwen ti asawam. Malaba ka bu kayaw. Sa bagay. At damot ta empilite dita. Anusak man na. Aging ga itakasin yung kat saan ko pa nga napakawan ni Dondon. Saan mat nga nagsarday ti umay na pa ng alalu ko iti riknak. Agsubli kami nga aginaken kuana. Kanayon kano nga awan ti tilimbong ti panunot na tunggal malagip na kami. Kanayon kumat ibagbaga keng kuana ti umuna nga agdang tapno no mapakawan ko isuna ket agikat iti trabaho na sumapol iti sabali nga trabaho.
dati saan nga makapasulisog a trabaho ken no mabalbalin. Ag trabaho iti adayo iti sangot parmasya nga aday ti batog iti mall. Nga ammo dagiti kaadwan nga lalaki kano nga ijay ti tambayan dagiti sales lady nga pabaybayadan, sales lady nga agtrabaho iti sikat a mall. Kasin yung no da kayo ti aday ti sitwasyon ko, pakawanan nyo kadi ni Dondon, bueno, maminpinsanan nga makiwin na suwasak yung kwana, taamangan no ulitin ng tulaeng uray no agkari, nga di nanton aramiden pa iti manglipot kanya, nga ti kung kunada nga rod nga once a cheater, always a cheater. Dahil nga rod ti pakabuklan, ti pakasarita akasin, nga idi kat naragragsak kami pay, idi tabasit laeng ti sweldo ti asawak, gagangay laeng ti trabaho na. Ngayon, idi ta nagtrabaho ti call center, ket dakkelin ti matmatgedan na, isumat ti panagparikot mi, ken isasangbay ti kastoy nga nadagsen nga parikot. Agyaman naklaunay kasin ti anos mo nga nangibasa ken nang tedbiag dito nga surat pakasaritaan ti parikot ko. Agyaman nakmet ka dagiti makaited ti balakad. Ket sabi ko magad nakaibatit adal ken liwliwa dito nga pakasarita. More power to your program and God bless everyone. Tuy ag problema pagayam mo, Mia iti Ilocos Norte.